Ini Kali Cibeet. Kali Cibeet ini ada jembatan gantung, jembatan apung. Jembatan apung. Kali Cibeet sangat luas sekali. Kalinya dalam. Kalinya dalam. Tempat pengairan, buat pengairan sawah. Seberangnya kampung. Kampung Subang. Kampung-kampung. Banyak orang mancing sini. Kampung-kampung ini banyak sana seberang. Kosong. Jalan raya. Tembong Genjer. Kali Cibeet. Banyak ikannya di sini, tapi mancing nggak dapat. Ya, cukup sekian.